Heddi, yn y flwyddyn 2017, mae yna loads I watcho ar y teledu, yn y pictures, ar Netflix, Amazon Prime, frickin' YouTube, probably Twitter, I don't know. Ond efo cymaint I wylio, shwt ydych chi'n gwybod be sy'n dda a be sy'n shite? Wel, dwi yma I helpu. So mis Mai, dyma be fi'n meddwl sy'n mynd I fod yn dda. Yn gyntaf yn y cinemas, Mindhorn. Ffilm comedi am hen actor oedd arfer chwarae detective ar y teli yn yr 80au yn cael ei orfodi fynd yn ôl at y cymeriad yn 2016. You can't hide the truth from Mindhorn. Mae wedi cael ei wneud gan y boys Mighty Boosh, Julian Barrett a Simon Farnaby. Mae nhw'n y ddau sy'n really dda a ddim yr un efo'r feather boas a stuff. Mae Mindhorn yn silly iawn efo cwbl o olygfeydd nath neu fi properly piss on pants. Mae yna hefyd cast o rai o'r actorion comedi gorau ym Mhrydain a mae yna cwbl o cameos o actorion go iawn yn chwarae ei hun sy'n hollol amazing. Comedi bach arall yn mynd i'r cinemas hefyd fi methu aros am, Colossal. Nawr fi'n gwybod fi newydd dweud comedi bach yw Colossal, ond o'n i'n trio actually bod yn funny, achos mae Colossal amdano ferch sy'n cael ei chwarae gan Anne Hathaway sy'n disgyfro bod hi am ryw reswm yn reoli bwysfil masif ar ochr arall y byd. Fi bach yn ofnus, actually, o anghenfils masif fel Godzilla a stuff, so dwi'n edrych mlaen gweld be mae comedi amdano stuff fel ma mynd I bob fel. Actually, mae'r boi sy'n director thing wedi gwneud cwbl o ffilms horror absolutely banging, so fi'n meddwl mae Colossal yn mynd I fod yn un dda. Ond beth os chi'n hoffi gwylio'ch comedies yn y gwely? Wel, mae series 2 Master of None, comedy am bywyd y comedian Aziz Ansari, hefyd mas ar Netflix mis Mai. Nawr, am ryw reswm, am ages, o'n I really ddim yn hoffi series 1 Master of None. Mae amdano'n boi 30 rhywbeth sydd ddim really efo bywyd llwyddiannus, sy'n cariad efo fe, a mae'n gwario amser yn trio wneud pobl chwerthin achos bod e'n aniogel yn ei croen ei hun. Fi methu meddwl pam fydda hwn yn streicio nerf efo fi, ond ar ôl dipyn is I nôl at Master of None a mae'n actually sioe anhygoel I wylio efo hangover. Achos mae'n really easy I wylio yn gwely, a mae'n eitha lot I cael ei addo o series 1 sy'n mynd I cario ymlaen yn series 2, so dwi'n eitha excited I hwnna ddod at Netflix ym mis Mai. Be am Alien Covenant, ffilm newydd Ridley Scott amdano'r alien bach sexy na mae pawb yn lyfio. Wel, bron pawb. Ar ôl y stinker Prometheus, mae'n rhaid bod gan Ridley Scott plums di wneud o haearn I ddod yn ôl ato ni efo ffilm arall yn y series Alien. Oedd Prometheus yn wank, ond fi'n meddwl bod gan Alien Covenant y potential I fod yn dda. Pam? Achos dwi'n f***ing optimist, dyna pam. A hefyd fi'n meddwl bod na'n mynd I fod loads o Michael Fassbender yn Covenant, ac oedd Fassbender fel y robot David yn Prometheus yn anhygoel. So, mwy o hwnna, please. A seriously, dwi ddim yn meddwl bod Ridley Scott yn gallu bod y bach o type o boy sydd ddim yn gwrando ar clecs pawb am pa mor rubbish oedd Prometheus. So fi'n meddwl bod hyn yn Ridley yn dod efo'i gap yn ei law I tangnefeddu am holl nonsense Prometheus. Dwi'n serious. Pa mor serious? Wel, nes I edrych lan y gair tangnefeddu, so eitha f***ing serious.